Pramotha ayubloktheng Bubukra ayubloktheng ai hung kesang ni jotona hamai te khathma ya paro tayani kobor koptung thunai ro media rongno hamai te khasma ro tini fungjaro bela bela ke tini hamai te khasma ro sini tapte buku jar phai manja phai ne tini ni thanchan marina hamjagai bubak rani naharmani tai thanchan je imam ab mukthang khaina bagai bubak rani thanchan ya priwo tini phaikya tai phai manja phaikya tini sini joining pandawo tini joining pandawo jongoro asukjak sini soyang candidate Ganesh de Burma bin je constituency ni je andaro jong nugjak tini Novo Sodar Para tai Shiv Thakur Para a kamini total family 54 family tai Bhutan ka 126 Bhutan bor tinaro phai manja phaijak sinio thanchani maroi yak jara yak manjuna hunai tai ojarawo chini yang yak sitiga chukjak sini Birchandra the Burma sini ex village vice chairman tai president member tongtongo boba haina boba garane thanchani hamjamani je naharmani tiprasarun thanchani khorong tiprasan thanchani yapri ajaga hamjagi phaijak tini cheng jota tipramotha sembarno tini lamchugo chini thanchan mario khaba khuba kan sembarno lamchugo taibo tinin chimino thancha nelamo himnai taibo boba garane thanchani himangno supuna bage bor yapri himu samutarmai aun bage belake khaksama maya proborno kubui lamano siniman bage kubui mokol phiogi family bage ang tabu koinai sini Birchandra Paktha Thaini Lana Bage sini press media tai brongno ba ani pipe hambai ya paro tai ora ani logi phainai joto khaksangma roi brong bo ani logi phaike ba jotona brongno bo kajang jora hambai tai ang Purboratanpurni agi ex CPM ni ex vice chairman tongmani bortomano ang member tongmani IBFP সরকার যখন ফাইও ব্রক जोंनो রিজন দি হই जबरदस्ती हाइके ब्रक जोंनो उनको रिजन नाखा आरो परे जों गोसां गोसां खेनो तंखा तामखे बा जों आं खा खामा हाइनखा जिनि बुगरानि जिनि जे बिनि वान सुकमानि जिनि तिब्रासाना मथासा खायनि हनै जे बिनि इमां नुमनि आइ इमांनो आं गाहाम खायनो हनै वान सुबै आबुनि बागै आं ani sakbai thang bini thani ofung ko jara malai ni hनै ang bini thani ma phaika taibo bini samung buskangni osongmari rogo kaham khaini ni bagai जों jotona mothasangni samung khainai taibono bini wangsungmani no जों puron khaimanano hनै asa khai जों oro press media o जों anakok thai sadi hma ba amma saka asakeno jotona no hambaya prai jotona no ofung ko jara ya prai ani okok orno bo party phagatini nangke bo party tongoni ang agi CPM ni ex vice chairman tongoni bortomane member যখন IPFT সরকার ফাই जोंनो रिजन नदि हनै जों रिजन मारखा tin bo party phagatini bo party phagata tini ro joining tini ora phaika IPFT bo yakri phaika IPFT ni tongo CPM ni tongo sini media rama pai senior sar sono sini daisa subjak lai sini chotani sabau gorong amero tamni male ang ITP ni khorsa lido kotongoni ITP o ang tongoni party na to ang asuk koni hamya nai party bo party ka to kaham no tam male sini je samung khani ro leader tabok samoto kro rang samoto bebak jagamang Pima Turmani bebak jaga saya bebak jaga na hamya mungni kasipuna ten hamya mungni wan suma bebak jaga hamya bulai to bai abus bisa hamjago tai rang puisa simisa hamjago tai somoto samung elkar kaham khanyani lamo kuno ta kri abuni bagai ang awar
hamjana nuguino o tomo nugui tabana o boyaso ang to রাজনীতিক কোন রাজনীতি ang khimjago ani fast food marmani na aitep tiwo aitep ti sarkar phaike BJP ulai to gai walai men sibang kono samung khani lama kono kaham krei abon bagino sing chini habu bogra sing bona hamjagai ti pramothawo sing joining ma khaipe kata abon bagino Kabakra bolba sini kungthai bara jotto no tin dabu teore CPM ya kari pinai baro sini bolbo kok saijangka sini sing wat gasano bo sini ex vice chairman tangma go CPM ni bo bahino dabu de sing jotto no tin dabu samung gasya khai dabu pal uphe mota gasya ka sing dabu tibra mota abna hamjagai ma khaikata আচ্ছা নাকি কোনো পার্টি র কোনো পট তো তং port mani na sing ang port ngake dabu sini je wat ni jati dabu youth ni bos ang kisa member su go tango yum hai rokta